warahmatullahi wabarakatuh. Hello guys, good morning. How are you today? We hope all of you are fine. Okay, we are from the first group for this subject. With the members of this group are I'm Farisa Irwayu and my friends Tarisa Ayu Lestari, Khadijatul Kubro, and Ai Maskuro. Today we will discuss about statement sentence. So, before we start to discuss about this material, let's open our meeting today by reciting Al-Basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. The first presentation will be explained by myself. Statements are assertions expressed by complete or incomplete sentences that are either true or false. The following express statements because what they express is either true or false. Often, sentences have to divide in order to clarify further the respective statements the sentence makes. So, how do you know what the statements are in a sentence? There are some clues you can follow it. The first is ask whether a group of words expressing a claim is true or false. The second, look for the main verbs in the sentence and use those to construct your statement. And the last one is clauses either may or may not be treated as statements. Jadi, pernyataan a claim is true or false. The second, look for the main verbs in the sentence and use those to construct your statement. And the last one is clauses either may or may not be treated as statements. Jadi, pernyataan itu adalah assertion yang diekspresikan melalui kalimat lengkap ataupun tidak lengkap, bisa berupa kebenaran ataupun bisa berupa salah gitu ya. Jadi terkadang dalam sebuah kalimat itu harus dibagi-bagi untuk memperjelas masing-masing pernyataan dalam kalimat tersebut. Nah, bagaimana sih cara kita agar bisa mengetahui yang mana sih yang termasuk ke dalam sebuah pernyataan dalam sebuah kalimat gitu. Yang pertama, kita bisa menanyakan sekelompok kata yang digunakan untuk mengklaim apakah itu benar atau salah. Yang kedua, kita bisa menemukan ataupun menentukan kata kerja utama dan kemudian kata kerja itu kita gunakan untuk membuat pernyataan atau membangun pernyataan kita. Dan yang terakhir, klausa itu bisa iya, bisa tidak menjadi sebuah pernyataan. The next presentation will be explained by Tarisa Ayu Lestari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Tarisa Ayu Lestari. I will explain about the first function of sentence. The first function of sentence. First, ordinary question. Ordinary question serve an interrogative function because we want some information, we ask a question. Nah, ordinary question ini memiliki fungsi interrogatif, yang itu karena kita yang ingin memiliki informasi, nah kami akan mengajukan sebuah pertanyaan. Second is command. When we want someone to do something, we may give a command. Commands have a directive function. Their point is to obtain a behavioral response from someone. Command ini memiliki fungsi direktif yang bertujuan adalah mendapatkan respon perilaku dari seseorang. The third is request. Sometimes we want people not to give us information but to perform a certain action. But since it is inappropriate to issue a command to them in that context, we make a request. Such sentence have a request function. Request function. Request ini digunakan ketika terkadang kita ingin orang tidak memberikan kami informasi, tapi
Untuk melakukan hal tersebut, kita merasa tidak pantas memberikan perintah tersebut kepada mereka. Next is rhetorical question. Sometimes we want someone to agree with us, but we don't want to get that person's agreement by being blunt. So we ask a rhetorical question. When we ask rhetorical question, we don't expect people to disagree with us. We assume that they will accept the question rhetorically are to. Rhetorical question ini digunakan ketika kita ingin seseorang itu setuju kepada kita, tapi untuk mendapatkan persetujuan itu kita tidak ingin berterus terang. Nah, jadi kita akan mengajukan sebuah pertanyaan retoris yang terjadi. Nah, the last one is formative utterances. Some of our language function in place of an action. The words have a function that could just as well be carried out by doing some prescribed action. The umpire yelled to the waiter. Nah, beberapa fungsi bahasa itu menggantikan suatu tindakan. Kata-kata tersebut memiliki fungsi yang bisa juga dilakukan dengan melakukan tindakan sebelumnya. Oke, maybe enough for me. Selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya. Next is expressive utterances. Sometimes we use language to express our emotion or feelings. We are not trying to convey information so much as to express our mood or pleasure or displeasure at what is happening. Expressive utterances terkadang kita akan menggunakan bahasa untuk mengekspresikan emosi atau perasaan kita, apalagi untuk mengekspresikan suasana hati, kesenangan atau ketidaknyamanan. Formative utterances. Some of our language function in place of an action. The words have a function that could just as well be carried out by doing some prescribed action. The umpire yelled to the waiter. Nah, beberapa fungsi bahasa itu menggantikan suatu tindakan. Kata-kata tersebut memiliki fungsi yang bisa juga dilakukan dengan melakukan tindakan sebelumnya. Oke, maybe enough for me. Selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya. Thank you. Next material, compound statement. There is a kind of statement that can be confusing. These are called compound statement because they are composite of simple statement, but they cannot be treated as a more conjunction of simple statement because their truth depends on the relationship between the individual statement. Consider the sentence: if I leave the front door unclogged, Google can tell how many statements do we have here. You may have said to I have the front door unclogged is one. Google can either is the jar. It's how the front no. It's how the sentence contains the component statement. This analysis solves the if part of the sentence. This kind of statement is called a conditional talk. It's about neither leaving the front door closing nor progress enter, but about the relationship between leaving the door unclosed and a burglar entering it. Say that if one thing happens, then the other will happen, and this sentence makes one compound statement, not two statements. Halo, Assalamualaikum. My name is Sodi Jatuh Kubro. I'm from English Education, Islamic University, Nusantara, Bandung. I want to tell you about compound statement of a part. Compound statement is component statement and conditional statement. Component statement is consists one or more clause. Clause consists
a header and suite. The clause header of particular compound statement are all at the same indentation level. Each clause header begins with a unique identifying keyword and ends with a colon. A suite is a group of statement controlled by suite. Jadi yang dimaksud dari compound statement ini adalah kumpulan dari kata majemuk, penggabungan kata di dalam bahasa Inggris yang bahasa Inggris di dalam bahasa Indonesia tidak jauh beda. Hanya saja dibedakan oleh proses pembentukan. Is adalah kata as dalam kata majemuk. Actually, the theory of compound in English and bahasa Indonesia is not quick, different, but different may be in the process of formation. Pernyataan majemuk terdiri dari satu atau lebih klausa. Klausa terdiri dari satuan kata gramatikal yang terdiri dari subjek dan predikat. Dalam suatu kalimat utuh biasanya terdiri dari satu klausa dan ada juga yang terdiri dari dua atau lebih dari dua. Biasanya sebuah rangkaian kata itu dapat dipisahkan oleh berupa titik, koma pada baris yang sama dengan tajuk mengikuti titik dua titik tajuk. Pernyataan majemuk terdiri dari satu atau lebih klausa. Klausa terdiri dari satuan kata gramatikal yang terdiri dari subjek dan predikat. Dalam suatu kalimat utuh biasanya terdiri dari satu klausa dan ada juga yang terdiri dari dua atau lebih dari dua. Biasanya sebuah rangkaian kata itu dapat dipisahkan oleh berupa titik, koma pada baris yang sama dengan tajuk mengikuti titik dua titik tajuk. Okay, next ada conditional statement. Conditional statement is evaluate if it is true, the body of the loop is executed. If it is false, the body of the loop does not execute and flow of control jump to the next statement just after the for loop. Contohnya, the final phrase clearly in size and number of the component cell, certainly the labor component of assembling the Mercedes cloud fall the nearly zero. Oke, di sini ada contohnya dari komponen statement tersebut. Contohnya ada shut the door. Shut itu sebagai subjek, the door-nya sebagai predikat, sama seperti yang dibahas dalam dalam compound statement. Artinya itu menyatukan subjek dan predikat dan diberhentikan oleh titik, koma dan tanda kutip. Yang kedua ada Sheila entered the room. Her mom shut the door. Nah, di situ ada tanda kutip, titik kutip 2. Itu langsung di Sheila entered the room sebagai subjeknya. Her mom shut the door-nya sebagai predikat. Nah, yang nomor 3 ini adalah satu kalimat yang terdiri dari dua klausa. Take your elbows off the table. It is implied to eat with them on the table. Take your elbows off the table. As a subject, it is implied to eat with them on the table. As a predicate. Oke, thank you. Sorry kalau ada kata-kata yang kurang jelas dan ada miskom yang terjadi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, I think that's enough from us. We hope that
this presentation will be useful for everyone, especially for myself and for my group. Thank you very much for your attention, and I apologize for my mistakes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next week, guys.